Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus ne yom. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej na yom. Ces nyob rau hnub no ces kuv yuav tuaj thaij ib qho xov xwm na, uas yog nyuam qhuav tshwm tsis ntev no xwb. Ces hnub no kuv thiab kuv tus dab laug wb tuaj na yom, ces wb taug lub qhov kwj no tuaj na, wb kuj tuaj deb kawg nkaus li na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tag kis no 7 teev ces, 7 teev los yog 7 moos no na yom, ces wb twb tuaj na. Wb tuaj txog lub sij hawm no twb yog 11 teev tav su lawm thiab, ces twb pib tshaib plab thiab na yom. Tiam sis tsis ua li cas na, wb tuaj deb kawg nkaus li na. Ces hnub no kuv yuav coj sawv daws tuaj saib thiab tuaj thaij ib qho xov xwm uas nyuam qhuav tshwm tsis ntev no. Ces nyob rau qhov chaw no na, nyob rau qhov chaw no, kuv coj peb sawv daws mus ua ke na. Nyob rau saum no na. Ces lub sij hawm mus txog pem ces kuv mam li tham qhia rau sawv daws na. Muaj dab tsi los kuv mam li thaij rau sawv daws tau pom na yom. Ok, sawv daws nrog wb mus ua ke na. Kuv dab laug nyob no na. Ces kuv ib leeg xwb na yom. Kuv ib leeg tuaj ces tuaj deb deb heev ces kuv tsis tshua tau luag na, ces kuv thiaj yaum dab laug nrog kuv tuaj na. Ces lub sij hawm no wb tab tom yuav mus saib qhov chaw ntawd thiab mus thaij qhov chaw ntawd na. Sawv daws nrog mus ua ke na. Sawv daws nrog mus ua ke, muaj qhov twg zoo sawv daws thiaj pom na. Ok, mus ua ke na. Ok, nyob zoo rau sawv daws na. Ces lub sij hawm no wb kuj nce kiag nram qhov kwj tuaj txog ntawm no. Li thaj chaw li qhov nej pom no na, hav zoov ntsuab xiab, muaj tej tus ntoo loj li loj xwb na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Qhov no ces yeej tsis yog dag nej na yom, yeej muaj tiag thiab tuaj na, wb thiaj li siv lub sij hawm tuaj na. Ces lub sij hawm no wb tuaj txog ntawm no ces kuj txog lawm thiab. Nyob rau pem no na, nyob rau pem qhov dawb dawb nej pom no ces mus txog pem kuv mam li tham qhia thiab mam li piav txog qhov teeb meem no rau sawv daws tau paub na. Yom, ces lub sij hawm no wb mus na, no hav zoov, xyoob ntoo loj li loj na. Nyob rau qhov chaw no yog hav zoov xwb na, ces wb yuav mus na, coj sawv daws mus na. Wb kuj siv lub sij hawm deb kawg nkaus tuaj na tsoom phooj tsoom ywg na. Ok, nyob rau qhov chaw uas sawv daws pom no na, qhov xov xwm uas hnub no kuv yuav tuaj thaij thiab yuav coj sawv daws tuaj saib ces yog qhov no na. Ces wb kuj siv lub sij hawm tuaj deb kawg na tsoom phooj ywg na. Yog tias nej nyiam no ho pab like thiab pab nias sub rau kuv na yom, thiab nias lub tswb, muaj txhua yam uas zoo kuv thaij nej thiaj pom na tsoom phooj tsoom ywg na. Coj nej sawv daws tuaj saib na, nyob rau qhov chaw no, qhov nej pom no na. Nyob rau ib ncig ntawm no ces yog hav zoov xwb na, thiab ntxhab li ntxhab xwb. Ok, ces tsis thaij ub thaij no ntau lawm, kuv yuav qhia rau peb sawv daws tau paub na. Nyob rau qhov chaw no ces yog nyob tsis ntev tas los no na, tsis ntev tas los no tau muaj ob tug ncuav no na yom, ob tug ncuav na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, tuaj yos hav zoov nyob rau thaj chaw no na yom. Tuaj yos hav zoov na, ces kuv yuav thaij kiag ze ze saib nej pom dab tsi nyob rau qhov chaw no na. Ntawm no ces yog ncuav xwb na, tsis yog peb cov kwv tij Hmoob na, yog ncuav na, qhov nej pom no na. Ib tais xyab, ob tais cawv, plaub tsib tais kua qab li na, yeej tsis tau qheb li na. Li qhov nej pom no, ib pob khaub noos na, huv leej ntais, tsawg, khob, txhua yam nyob txaus txaus ntawm no na. Ib thaum na, peb Nyab Laj tias tsag xees ne, 247 ne, ib thaum nub me ne. Ntau kawg na, ib cev tsis tsho thiab na tsoom phooj ywg na. Qhov nej pom no na yog. Ces qhov teeb meem no na yog, qhov xov xwm no ces yog nyob rau tsis ntev no xwb. Ces tau muaj ob tug yog cov kwv tij ncuav na yog, yog kwv tij ncuav na, Mab no na, muaj ib txhia hu ua Mab no na yog, ho muaj ib txhia hu ua Ncuav no na yog. Ces lawv kuj nyob tsis deb tsis ze rau qhov chaw no thiab. Ces lawv tuaj yos hav zoov na tsoom phooj ywg na, tuaj yos hav zoov ces tsis xyuam xim no na yom. Peb txoj kev uas mus yos hav zoov na yuav tsum xyuam xim na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau ob tug kwv tij ncuav no ces tsis xyuam xim na yom. Tsis xyuam xim ces thiaj li tau tua yuam kev no na yom. Tua yuam kev ces thiaj ua rau ib tug tau tag lub neej txoj sia nyob rau qhov chaw no. Yog li ntawd kuv thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws nej txhua leej txhua tus na yom. Uas peb sawv daws yuav mus yos hav zoov mus rau qhov twg los peb yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus thiab xyuam xim tshaj plaws li na. Ces nyob rau qhov chaw no ces tus kwv tij ncuav no nws tsis xyuam xim na yom. Ces thiaj li tau muaj qhov teeb meem no na. Ces muaj ib tug mus yos ua ntej lawm, ho muaj ib tug tuaj ua qab thiab no na yom. Ces lub sij hawm uas tuaj txog rau qhov chaw no no na, ces tus kwv tij ncuav tau tag lub neej txoj sia no, nws thiaj li tau zov nqaij los yog zov nas rau qhov chaw no no na yom. Nws zov nas los yog zov nqaij rau qhov chaw no no na, thaj chaw no. Ces ho muaj ib tug kwv tij ncuav, ces nws tuaj no na yom. Ces nws tuaj txog na, nws tuaj txog ces nws ntsia tus kwv tij no na yom, tus uas tau tag lub neej txoj sia rau qhov chaw no. Nws ntsia ces dub dub no na yom, muaj ntsis dub zem zuag ces nws ntsia zoo li nqaij los yog zoo li ib tug liab ntag no na yom. Nws saib zoo li ib tug liab ntag no na. Ces kuv thov ceeb toom rau peb cov ua niam ua txiv na, yuav tsum ceev faj kawg nkaus li uas peb mus yos hav zoov na yom. Ces lub sij hawm uas nws tuaj txog na, nws tuaj txog ces nws saib zoo li ib tug liab ces nws thiaj li taw phom rau no na yom. Taw phom rau no na. Ces nws xa tib phom no ces quaj laug laws xwb no na yom. Quaj laug laws ces nws saib kiag na has ua cas ho yog tib neeg lawm no na yom. Ua cas ho yog ib tug tib neeg lawm. Ces nws thiaj mus saib ces yog cov kwv tij nyob nram nws zos ntag no na. Ces hmoov tsis zoo na yom. Hmoov tsis zoo ces tus kwv tij ncuav no thiaj tau tag lub neej txoj sia vim raug tus uas nyob rau nram lawv zos thiab, raug tus ntawd tua raug ces nws thiaj tau tag lub neej txoj sia rau qhov chaw no. Ces qhov chaw no kuj yog tshwm sim tsis ntev xwb na. Qhov xov xwm no tshwm sim tsis ntev. Ces hnub no kuv muaj lub sij hawm thiab kuv thiaj li tuaj thaij rau sawv daws tau saib, tau ua ib qho kev kawm txog ntawm peb txoj kev uas mus yos hav zoov hav tsuag, mus deb thiab ze, qhov ntawd peb yuav tsum tau xyuam xim thiab peb yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus. Ib qho tseem ceeb yog thaum peb mus yos rau hav zoov deb, peb mus zov nqaij los yog zov nas rau chaw deb no yom, chaw deb no na, ces peb yuav tsum tau xyuam xim thiab thiaj li tsis raug tej teeb meem zoo li no na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Nyob rau ib ncig ntawm no ces kuj yog ntxim muaj nqaij thiab muaj nas kawg nkaus li. Ces lawv thiaj tau tuaj sib tua yuam kev no ne yom. Tua yuam kev rau qhov chaw no na ces thiaj tau raug tus kwv tij ncuav no tau tag lub neej txoj sia rau thaj chaw no. Li qhov nej pom no yog hav zoov laus xwb na. Ntawm no na, thaij zoo zoo kom nej pom na. Ntawm no yog khaub hlab tshiab na, lawv nqa tuaj pov rau ntawm no. Ces lawv pov qes qes na yom, ces ntsaum twb tuaj xwv av thiab rau tej khaub ncaws lawm. Tiam sis nyob rau tej ob hwj cawv thiab tej kua qab txhua yam puav leej tseem zoo li qub na. tseem nyob zoo li qub na. Thov kom tsoom saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na yom. Txawm tias peb saib li no los kom peb saib luag ntxhi na. Kuv coj peb mus saib sab tod na, saib ua ke. Ok, qhov no nej thiaj pom tseeb na. Txhua yam nyob txhij txhua ntawm no na. Kuv yuav thaij ze ze rau peb sawv daws. No yog ib pob thaj. Ib pob thaj os, cov thaj tseem nyob na. Thaij kiag rau nej pom na. Qhov xov xwm no ces yeej muaj tseeb na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, kuv yeej tsis yog dag nej na. Ntawm no na, saum no tseem pom ib co zoo tias mij, mij na, mij thaj dai rau saum no. Kua qab txhua yam nyob tag nrho ntawm no. Tshuaj zawv taub hau, npias los yeej nyob tag nrho ntawm no na. Txhua yam na. Nyob rau ntawm no ces ho muaj ib co xyab thiab poob rau ntawm no na yom, ces kuv yuav muab pov rau hauv no. No na, nyob rau ib ncig ntawm no ces yog hav zoov xwb. Wb siv lub sij hawm kuj yog hais tias tuaj deb kawg nkaus tuaj na tsoom phooj ywg na. Yog nej nyiam pab like thiab chia sẻ rau kuv na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tom ntej no yog tias muaj xov xwm tshiab dab tsi lossis muaj yam dab tsi tshwm sim tawm lossis muaj txhua yam zoo no ces kuv thaij tso rau saum kuv tshooj YouTube no no ces nej thiaj pom na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Hnub no kuv coj nej tuaj ces yeej tsis muaj dab tsi li na, yeej tsis tuaj ua dab tsi, coj nej tuaj saib qhov chaw no thiab tuaj tham txog txoj kev uas mus yos hav zoov. Ces tshwj xeeb tshaj plaws ces yog peb qhov kev peb yuav tsum tau xyuam xim na yom. Thaum uas peb tsis tau tua no ces peb saib zoo li nqaij no na yom. Vim tias cov laus yeej piav ntau ntau rau peb lawm thiab. Txoj kev mus yos hav zoov ces thaum uas yus tsis tau tua ces yus saib ces zoo li nqaij no na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv xav hais tias tus uas tua yuam kev no los ntshe nws yeej chim rau nws tus kheej kawg nkaus li thiab. Vim rau qhov lub sij hawm uas nws pom ces zoo li nqaij thiab no na yom. Zoo li nqaij ces nws thiaj tau tua no na yom. Tiam sis hmoov tsis zoo ces nws tua ces thiaj li tau raug quaj laug lawm ces nws mam li mob siab nrov poog hais tias yog ua li cas tiag. Ces nws thiaj li tau dhia zoj tuaj saib no na yom, ua cas tseem yog cov kwv tij nyob rau hauv yus lub zos thiab. Ua cas zaum no yus ho tua yuam kev lawm tiag tiag lauj. Lub txim nyob hnyav heev li no tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Peb tua ib tug tib neeg tuag li no ces peb lub txim loj heev na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov no tsis yog peb txhob txwm no yog, tiam sis peb txoj kev mus yos hav zoov, peb yuav tsum tau xyuam xim tshaj plaws. Vim hais tias peb tuaj deb rau hav zoov hav tsuag li no, nws yuav muaj ntau yam ua rau peb plooj peb lub qhov muag los yog ua rau tus tib neeg ntawd zoo li tej nqaij los yog na yom. Vim tias nyob rau hav zoov hav tsuag no ces kuv xav tias ntshe tej thaum nws yog tib neeg tiam sis muaj tej yam dab tsi ua plooj yus lub qhov muag lawm, ces yus saib thooj li nqaij yus thiaj li tau tua no na yom. Ces lub sij hawm yus tua kiag ntawd ces ho yog tib neeg lawm thiab. Yog li ntawd thaum lub sij hawm peb tua raug li ntawd ces nyuaj rau peb tshaj plaws li na, peb yuav tsis pom qab ua li cas li lawm. Ces peb yuav raug mus nyob tsev nkuaj thiab. Tsis tas ntawd xwb peb tseem raug nplua nyiaj, lub nqe ib tug tib neeg no yog hnyav tshaj plaws thiab na yom. Ok na, ces kuv kuj tsis txawj tham thiab tsis txawj hais tau raug raug sawv daws lub siab, tiam sis kuv tham raws li qhov tseeb thiab qhov sawv daws pom no xwb. Yog muaj dab tsi uas sawv daws xav noog no los ho sau ntawv comment rau kuv na. Qhov no ces kuv tham raws li qhov tseeb uas yog nyob rau thaj chaw no xwb. Ces nyob rau cov kwv tij ncuav no mus rau nram lawv zos kuj yog deb tsawv thiab na. Ces lawv tuaj ua teb nyob ze ib ncig ntawm no, ces lawv thiaj tau tuaj ua, muaj tej xwm tsheej lossis muaj tej xov xwm no nyob rau qhov chaw no na. Ok na, yog hnub no kuv coj tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom saib sawv daws tuaj saib qhov xov xwm uas hnub no kuv coj sawv daws tuaj saib na. Los xaus li no xwb na yom. Thov kom sawv daws saib tsuag saib luag ntxhi thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ok. Ces lub sij hawm no wb tab tom yuav coj sawv daws tuaj saib tag li no ces wb yuav tab tom mus vaj mus tsev na. Lub sij hawm no wb yuav tab tom siv lub sij hawm mus tsev na, ces kuj yog tias tav su lawm. Ces wb mus txog tsev ces tej zaum yeej yuav xav tsaus ntuj thiab na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Wb siv lub sij hawm tuaj deb kawg nkaus li na. Vam hais tias thaum uas sawv daws pom tej xwm no lawm kom sawv daws ceev faj. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov uas tseem ib nyuag hluas hluas na yom, ib nyuag hluas hluas uas tseem tsis tau paub txog kev mus yos hav zoov ntau. Ces yog peb yuav mus no los kuv yeej tsis txwv nej na, tiam sis tshwj xeeb tshaj yog peb yuav tsum tau ceev faj, vim rau qhov tias peb cov uas hluas hluas nim no, xab maim nim no no ces tseem tsis tau ntsib tej kev zoo li no dua no ces peb tseem tsis tshua tau paub ntshai no na yom. Ho nyob rau li ntawm lawv cov laus no ces tej zaum lawv yeej paub los lawm, lawv yeej paub na yom, ces lawv kuj xyuam xyuam xim kawg nkaus li thiab. Tiam sis kuv thov hais rau peb cov hluas uas nyuam qhuav muaj li 20 xyoo lossis 18 19 xyoo, 21 2 xyoo no ces hnub nyoog tseem muaj ntsis me zog na. Ces peb mus yos nqaij los yog peb mus yos hav zoov tua nas tua txhua yam los peb yuav tsum tau ceev faj rau ntawm peb tus kheej thiab. Lub sij hawm uas peb mus ib leeg lawm ces peb tsis txhob mus ntsia to thiab na yom, peb tsis txhob mus ntsia to thiab, peb yuav tsum tau qw qw los yog xuav xuav kauv thiab no na yom. Yog tias peb mus yos nqaij peb tsis kav qw no ces peb xuav xuav kauv tej kom zoo li tias kom luag paub tias yus no na. Ok, ces coj sawv daws los saib qhov xov xwm no los xaus li no xwb. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.